Khwna 25 February salmari kwrak salo hathai kotor kasujaknai tini tangsalni simino twrwk twrwk borok kuthumna chengkha. Manthai kwrak tongmani rok mana bagwi sogwikha TURPC ni President Daniel Borok. Naitongdi Thinang Sati. Sir, khwna tamni bagwi lahar kotor kasunani? Chini wanjwi kok bai khe 21ta dabi. Chini TUIRPCD joto lenglama phaijak silai twinai rok, tai chubanai rok, tai yachakjakya, yak tisaibo. Abo hai khe kwbangma khorsa khoroknwi phainai manya kwbangma. Accord bai tripartite agreement hwnkhe to motai mankha, haiphano aro teibo special hwnmani special bai bo chwng manya. A manthaino manna bagwino chwng aboni swkango waibrwi kasukha, haiphano abo wngya, kisa misa wngkha, haiphano wngya. Boni bagwino chwng tini o lama kasuna bagwi, khwna lama kasuna bagwi tini swkang phaisukha. Koijono, bwswk jona rok le borok phaino? Chini to chwng 300 theke 500 target. Abo hai khe chwng uansuk laijak ta. Sal bwswk bagwi lama Chwng to 24 hours. Tabuk chini bwskango exam twi tongo. Sir, oro ki norokni chwla simi de phaijaknai na bwrwi rok ba nok duk simi de tongnai borok jotono phaibainai oro? Chwng hwnkhe bwrwi rok phaidi sajak haiphano o kebeng khe bwrwi rok tubuliya. Baksa phaimano abono chwng bwrwi rokno tubuna bagwi saliya ta. Ang omo kisa kosto tongo bo hinwi kisa kwrak chini andolon ba. Kokni kok ta, kisa tiyar khe phaijak ta. Bo bai to bai phano ta. Ama hin bagwi bwrwi rokno chwng Kwbangma no san agi bo uram uram lama kasujak kha. Tei ro ro sajago. Abo ki je santai ba manthai abo manman bagwi je ro ro sajak na ki, borok rwna hwnwi twlangwi phemlogwi twlangwi sak nangya khaijagwi da tai waisa abo hai khe kasuna nai. Tamhnai swi bwlai swi rwo, rwna hwnwi gosio. Chini chwngno nainai kongthai bara minister khoroktham thangkha, aboni swkang bo tongo. Hwnkhe je adhikarik borok bo tongo, i hwno. Hwnkhe aro pot ni ang nokni clear khe manai, omo hai maya wngwi no chwng omo hai ma khlaio, aboni yagulo. Hwnkhe oro hwnkhe je accord bai tripartite agreement hwnkhe abo bangthai se. Khoroksa khoroknwi phainai hwnkhe boni kunu accord ba tripartite agreement khopjakya. Haiphano central government ba India government, Tripura sorkar ba state government, borok agi ono saklaio je norok sababik jibono phirogwi phaidi, phaikhe norokno tongkwchangno phaikhe je borok tongma haikhe India ni first class citizenship abo haikhe nokno nokni rwthai rwui nokno bo je nangmani thangchai tongmani rwui norokno kaham khe tongnai. Hwnkhe amo bagwino vocational training khlai rio trade wise. Phiya ba vocational training khlaimani yagulo bo tini jora 1988 ni simi 2025 tabuk chengkha. Khoroksa phano proof kwrwi kha je chwngno trade, vocational trade, pode pod training ni twma loan, twma abo rwjakya. A jorani simi phiya ba lakh lakh hwnkhe government rok je NGO training rwnaino rang swbaikha. Rang swbai phwrwng phano a certificate ba driving jara swrwngnai simi je kisisa abo aji chai mano, abo hai ta ko. Gam bagwino chwng bebak no nainai aswk bisi aswk hai khe tongmano, abono karjagwi tongma bagwino chwng khursaui khoroksa khoroknwi khe phaikuknai belai kwbang. O tripartite agreement ba accord o phainai rok ba 88, 150, 72, amo hai khe charta group se. Amo hai khe phainai le abo wngya wngya hwnphano agi o state government rwna bai akhorbai hwnkhe 10,000 ni saka tongo. Agini jorao tamo ang khnamani swngto belai balai abo tongma group saimaya, rang 2500, mairum 5 kg berma rok rwino yak tisa rwjak. Chini jorom se omo hai je PMGP ba je nok rwmani 28,000 rok, 46,000 rok, abo nok son bo bai thango. Ga ayang khe record rwo government no je rwjak kha hinwi. Ga bagwi saka. Aboni bagwi to chwng thangya, haiphano borok hwnjak mana nango. Aide je Tripura ni nagorik, India ni nagorik wngwi amo hai kwbangma borok no manya, inquiry wngjak tongkhe manya. Abo i hinwi swijakni bagwi gamo tini o chwng abo kasuna bai phaikha, sudu bo siniya. Aboni loge je police tei court case tei paiphlaiya abo surrender, over, tamnai suspected over, ground khlainai ba elaka o agi chanai khanai. Political issue bo phano omo case wngo, omo haini bagwi o case rok permanent solve wngthung chwng naio. Boni yagulo omo hai agreement bisingo chini je chini swithai bai chwng tabuk ma selaijiya, chwng jotono chirikhokgo he diba. Abo chini dabi ya, buini dabi ya, chini dophani dabi je Roman script abo permanent solve wngthung. Omorok chini teibo tongo, chini je ADC bisingo industrial development rang thokni bagwi, ba chini village force agi o twlangnani tongwi tongo, twlangjakya, tabukbo to chwng ADC o amai pass wngjak phano twlangjakya, mane chini chakri twlangjakya, mane rang thong kwrwi, kami ba chini bororok, chini to chwng tamnai amai ba chwng bwswk borok bangba, chini bagwi simi ya chwng jotoni bagwi no abo hai. Kaisa swrwngmung ba sarimamung hwnkhe chwng thangnai o 150 jonani patta mankha, hwnkhe ah jaga o tabuk Dolai model village khlai tangwi rwnani DM ani bwswkno swi sawi rwkha, kam choli sini. Ambai ayang khe mwthagwi rwkha ta Dolai o. Yango sara Tripura ni bagwi je o 21 ta demand nokma tongo, o norok nuknai. Ah jaga o chwng sanwi nai, tini o lam kasumani bagwi chwng obo ma phaijakha. Sir, tini hopung boma hai khe tonglainai norok, tabuk tei kwchangma bo kisa tongkho. Aw, chwng tamnai agi bo chini borok kosto khlaio. Ayang bisingo tongnai samung khlainai bo kosto khlaio, kami tongnai bo kosto khlaio. Aga abono borok ba chwng kosto no kosto hinyawi bwsarokni baksa exam cholio, kamio kalibari bo kwbangma. Haiphano borok tamni wngthung, manthung, malaiano hinwi borok phailaijao, chwng kosto no soinai hinwi. Je Kalibari gari rok le phaikha hwnkhe bwtwi khe khainai bono? Kalibari ni je bini chinno ba mari, abono chwng chiri nainai, student, je patient rugi, chwng bono tamni phiyogwi rohornai. Chini bwskango naimwthang police tongnai, chini dol team tongnai, chwng check khlai bangla Santipur no bai bono lai rohornai, chwng Santipur no bai bono chini road block bongnai. Thanai rogo kasumani bisingtwi nukjakha, baksa Kalibari ni thalik bwlai rok kisa kisa lagai phaio. Yang Kalibari kwrwi, omo rok khe Abo hwnkhe chwng kaham khe naini, Kalibari hwnkhe chwng sinio sai mano, ai diba. Chwng aphuru ah jaga hwnkhe chwng tamnai kwrak wngnai chwng, abo hai khe yakarjak glak ta. Chini cheri nainai chini bodol tongo. Salai phano wngwi mannai ta. Already to phone sogwi nai to 24 hours chwng exam o tongo hinwi. Indefinite hinwi saphano chwng o exam rokno aborok naharwi nai chwng abono skip khlainai ba abono chwng lairwi rohornai ba chwng aboni bagwi uansukjak ta. Hwnkhe sir nini sinimung? Ani hwnkhe Daniel Borok, TUIRPCD bodolni ang president, tei NLFT NB Noyon Basi group ni hwnkhe ang khoroksa senior leader. Hambai sir. Hambai.